هالو أصحاب سودو وهذا ما أنت بس في معني هيسا وحانيها يا ما أنت هذا يكون طالع نيك رياكشن كأدونك كشيدانته على أركا ما رياكشن كأن الناس في عنا إن شاء الله سودو هذا عد كيدو سكلي هاني بس قدري مسين معنا مع ما يرح صغير عاجزنا هالكبيرة هاي الحمد لله دوفي عنا هاي أساس عنه هورتا هل حبه إن بعاد ما موسيقى لو صار كوده ما شاء الله ما شاء الله ما ليك هورت هس بكيته لكن إن با عادي ما هلا كوده هاي سرات كعدت سمكم وغض واو Soomaalida way ka duwan tahay ma sha Allah Allah barakeeyo Soomaaliya hey saro jooga dhererka sima wow ايش على صوت كذا ايا سرميga بيي Soomaali miya ايش على Soomaali miya يا Soomaali miya سمدة إيشك Soomaali miya معناه Soomaalida علامة gooniye leedahay sax waa wallahi Soomaali miya إيشك سمدة Soomaali miya wada يا Soomaali miya صوعني Soomaali miya واو إيش على خروج الصوعنة Soomaali miya أوكي ده صغدي Soomaali miya سبان وقرتي Soomaali miya وسحر لي سبان وقرتي ما Soomaali با وسحر لا Soomaali miya إن بعد ما يا Soomaali miya ها هي Soomaali با ميا Soomaali ميا سمدة إيشك ما Soomaali با إيش على يا Soomaali ميا قروح الصوعني Soomaali ميا قروح الصوعني ما Soomaali با indhaha saaqdee ma Soomaali ba sibaan u gartaye waa saxar la ee Soomaali miya ايش على قصك صورك قلبيga iga yaal riyada saldhigtay hankeeda Soomaali miya ani hasaab isku fiin halayaabin wow bal eeg suniyaha indhaha surar Soomaali miya sankii wajigeeda dheeha leh samayskeedana cid suurayn karin waxaan ku yiri hees iyo bar waa wili baa iga gadan tahay ma fahanteen
indhahan way saaqdeen indhaha saaqdee ma Soomaali baa siban u gartee ma Soomaali baa سحر لي صومالي ميا ميا صومالي ميا سمتي miyaa Soomaali miyaa sumada شيخ صومالي sumada ii sheeg ma Soomaali baa ميا ميا صومالي ميا وروح الصوعاني miyaa Soomaali miyaa quruxda soocan Soomaali صومالي miyaa ميا الله يندها سغدي صومالي ميا indhaha saaqdee Soomaali ما miyaa فكرتي صومالي ميا هو سحر لي صومالي ميا Soomaali waa abaahinda waa ku jirtaa Soomaali maxaa